Y me puse a desarmar todo, saqué todo del altar, nos pusimos a limpiar porque estaba muy sucio. Está grabando. Me puse a limpiar todo el equipo, Sí, sí. todo, cables, todo quedó súper. Y lo volteé, Ajá, sí. lo volteé. Puse tu teclado acá, nomás que lo dejé, no lo conecté para ver cómo te acomodas, si lo quieres acá, hacer el cambio. Sí, ahorita me explico, vemos. verdad? Sí. Ahorita vemos. Eso lo dejé con esa y acomodar bien el monitor tuyo. Ahí está. Porque quedó un poquito reducido esa área. Porque hice más para acá la batería. Te puse el sistema de este casi atrás de ti, de las voces, Ah, sí. para estar, ves, un poquito diferente. Entonces yo pienso que tenemos que mover el monitor para otra área porque chilla mucho. No debe de chillar. Chillan, ¿sabes por qué? Porque el canal de los monitores, el real canal de los monitores no funciona. Entonces atrás hay dos canales, izquierda y derecha. La derecha la estamos usando para monitores, la izquierda la estamos usando para las voces de afuera. Ah, ok. O sea, no hay monitores, no hay canal de monitores. Pero próximamente va a haber uno. Ya hice un trato. Nomás, si ustedes quieren que usted voy a terminar de pagar una consoleta de 12 canales con power integrado para usar esas bocinas. Ah, ok. Y pues di una entrada ahí. Porque hicieron encargaron unas bocinas, unas JBL de las grandes, de las que van curvas. Ah, sí. Son 6 bocinas y 4 bajos. Ah, está bien, qué bueno que está bien. Hicieron una parte, pero quedaron directa fecha y un anillo. Entonces se les va a dar la quebrada, me dijo mi Está bien. carnalito, que le va a dar la quebrada un mes y medio. Sí, hay que llevar. Si no, me las va a pasar a mí, o sea, comprarlas, Sí. ¿verdad? Y esas vienen ya con su power integrado cada una. Ya nomás es meterle el mix, un crossover Son activas. y una ecualizador de 2 canales. La que me quede a mí y la demás. Pero eso va a ser demasiado equipo payaso para hacer algo afuera. ¿Qué se va a oír ahora? ¿Qué transformación hizo mi hermano Luis Enrique ahora? A ver. Híjole, ya, cada semana me sorprende con una y otra cosa, mi hermano. ¿Qué? Lo importante es que tengo que obedecer, que tengo que obedecer, pues. Pero tiene la razón, tiene la razón.